Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пурӑнакансем цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ курса ҫырава хутшӑннӑ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫак енӗпе иккӗмӗш вырӑнта. Раҫҫейри ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акципе килӗшӳллӗн асамҫӑсем ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама хатӗр. Хӗр-упраҫ кану кунӗсене усӑллӑ та асра хӑвармалла ирттерчӗҫ. Чӑваш тӗррин наци шкулӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Раҫҫей халӑх ҫыравӗ вӗҫленчӗ. Кашнин патне килӗрен ҫӳренӗ ҫыракансене киле кӗртес кӑмӑлӗсем ҫуккисем вара патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталӗнче хӑйсем тӗллӗн ыйтусене хуравлама пултарнӑ. Ҫавӑн пекех республикӑри кашни районтах стационарлӑ ҫырав участокӗсем уҫӑлнӑ. Нумай функциллӗ центрсенче те йышӑннӑ. Республикӑра пурӑнакансем мӗнле сасӑланӑ-ши? Кӑҫалхи ҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ ӗҫри цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ курни. Ҫӗршывра пурӑнакансем ыйтӑма вара виҫӗ мелпе хутшӑнма пултарнӑ. Вӗсенчен пӗри патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен пӗрлехи порталне кӗрсе хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре пурӑнакансем цифра технологийӗсемпе туслӑ пурӑннине ҫӗршыв шайӗнче асӑрханӑ ҫырава ирттерекенсем. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен иккӗмӗш вырӑнта, ҫӗршывра вунпӗрмӗш ҫак кӑтартупа. Киле килсе каланӑ тумалла тесе турӑмӑр. Киле килни интернет интернетпа тоже участвовать тунӑ. Киле килнӗ чухне удобно пулчӗ мана. Госуслугипе проходит турӑмӑр и киле те килсе тӗрӗслерӗҫ кайран. А мӗншӗн хутшӑнтӑр? Мӗншӗн хутшӑнатӑп? Пӗлме, чтобы мӗн чуль халӑх юлнӑ Чӑваш ҫӗршывӗнче. Ӑна пӗлеҫҫӗ вӗт. Ачасем мӗн чухлӗ ҫуралнӑ. Ахальтен нумайҫҫӗ ӗнтӗ вӑл перепиҫе. Улучши лайӑхтах туса парас тесе шутлаҫҫӗ пуль тетӗп. Тата пир национальность та пӗтсе пырать, чӑваш национальности тесе калаҫаҫҫӗ, может, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пулӗ. Ну, лайӑхрах ӗмӗтленсе пыратпӑр, лайӑххишӗн тӑваҫҫӗ пуль тесе ӗмӗтленетпӗр. Ҫавӑнпа хутшӑнатпӑр. Например, ыйтаҫҫӗ, миҫе квадратный метр, ӑшӑ пури ҫук-и, шыв кӗртни ҫук-и, туалет, канализаци, все прочее. Вот самое главное, мӗнле условие ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Я ҫав ман шутпа ҫав главный. А ялта тӗрӗссипе каласан халь япӑх мар пурӑнаҫҫӗ ӗҫлекенсем. Ӗне тытаҫҫӗ, ӑшӑ шыв кӗртнӗ, шыв кӗртнӗ, ӑшши пур. Тьфу-тьфу-тьфу не сглазил. Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк, Шӑмӑршӑ районӗсенче пурӑнакансем ҫырава хастар хутшӑннине палӑртнӑ. Ҫынсем анкета ыйтӑвӗсене хуравланӑ пулин те ӑна малалла статистика службин тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тишкереҫҫӗ. 2022 ҫул вӗҫӗнче ҫырав пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулӗҫ. Ҫырав ирттерме Чӑваш Енре 3 пине яхӑн ҫын пулӑшнӑ. Тӑватҫӗр ытла контролер, 2 пин ҫур ытла ҫыравҫӑ, виҫҫӗре яхӑн волонтер. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Юрий Марков, Николай Скворцов. Хӑтлӑ хулара пурӑнас та ӗҫлес те килет. Хӑтлӑ хула таврашне йӗркелесси проектпа килӗшӳллӗн шӑпах та халӑх йышлӑн пурӑнакан вырӑнсем, нумай хутлӑ ҫурт картишӗсем илемленеҫҫӗ. Проект ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ йӗркелес тата пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр министерстви ятарлӑ ӗҫсен йӗркине ҫирӗплетнӗ. Ҫак тӗслӗхпе регионти кашни хула усӑ курма пултарӗ. Палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен канашлура. Ҫак ҫирӗплетнӗ йӗрке малашне проектпа смета документацисене йӗркеленӗ чух пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Стандарт йӗркинче икӗ уйрӑм. Хӑтлӑх кӗртмелли объектсенче мӗне тимлӗх уйӑрмаллине, строительство енчен мӗнле йӗркене пӑхӑнмалла, мӗнле материалсемпе усӑ курмаллине, кашни объект мӗнле уйрӑмлӑхсемпе палӑрса тӑрать, пӗтӗмпех пӗр вырӑна пухса хӑйне евӗрлӗ пӗлӳ пухмачӗ пулса тӑрать. Хӑтлӑх кӗртес вырӑнпа ӗҫленӗ май яланхи пекех ҫак вырӑнта пурӑнакансен сӗнӳ-канашне те шута илӗҫ. Ҫавӑн пекех ку е вӑл тӑрӑхра мӗнле йышши ӳсен-тӑран, чечек, йывӑҫ, тӗм ӳстерни вырӑнлӑ пулнине пӗлме пулӗ. Ҫакӑ стандартӑн иккӗмӗш уйрӑмӗ. Йывӑҫсем пирки сӑмах пуҫарнӑ май вӑрмансен чиккине тата пӗрлехи вӑрмансен реестрне палӑртассине те тимлӗх уйӑрчӗҫ ларура. Вӑрман реестрӗпе килӗшӳллӗн паянхи куна республикӑри ял тӑрӑхӗсен ҫывӑхӗнчи вӑрмансен лаптӑкӗ 1018 гектарпа танлашать. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхне пӗрлехи реестра кӗртес тесен кашни муниципалитетӑн ҫак пурлӑха тӗпчесе вӗсен лаптӑкне палӑртмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен пӗлӗвне ӳстерчӗҫ. Вӑл канмалли кунсенче иртрӗ. Вӗрентӳ урокӗсем чи малтанах ертӳлӗх ӗҫӗнче тухӑҫлӑхпа пахалӑха ӳстерме пулӑшӗҫ. Патшалӑх службин ӗҫченӗсем семинарсемпе тренингсенче ертӳлӗх ӗҫӗнчи сӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене те тишкерчӗҫ, пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашрӗҫ. Патшалӑх тата муниципалитет службин ӗҫченӗсем проектсене пурнӑҫа кӗртме пултарнисӗр пуҫне хӑйсем ҫине яваплӑх илме хӑрамалла мар. Унсӑр пуҫне лару-тӑрӑва тӗрӗс тишкерме пулӑшакан ушкӑн ҫумра пулмалла, командӑна та тытса пыма пӗлмелле. Республика ҫӗршыв малашлӑхӗшӗн тӑрӑшса тата тухӑҫлӑ ӗҫлемелле, теҫҫӗ вӗрентӗве ирттерекенсем. Ҫав пӗлӳсене паянах, паллах, паянхи ылмашӑнусен шайне ҫитерсе ҫак тӗрлӗ енлӗ йывӑрлӑхсене, чӑрмавсене тӗрӗс вӗсене туйса вӗсене ӗнтӗ сирсе пырас тесе тӗрӗс плансем туса вӗсен ҫав ӗҫсене вӑхӑтра тата тухӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫакӑн пек пултӑр тесен, паллах, пирӗн пӗрремӗш тӗрлӗ енлӗ пӗлӳллӗ пулмалла, тепӗр енчен пӗрле ӗҫлеме пӗлмелле. Паллах, ҫакӑн пек вӗрентӳсен тӗп пӗлтерӗшӗ ҫӗнӗ пӗлӳ, унсӑр пуҫне пӗрле ӗҫлесе тӗрлӗ йывӑрлӑхсене пӗрле сирсе тӗрлӗ енлӗ мероприятисене пӗрле ирттерме пултарни ӗнтӗ пирӗншӗн паллӑ. Ертӳлӗх ӗҫӗнче тӑрӑшакансене пӗлӳ шайне ӳстернине ҫирӗплетекен удостоверенисемпе чысларӗҫ. Пухнӑ пӗлӗве патшалӑх тата муниципалитет службин ӗҫченӗсем ӑша хывса кулленхи ӗҫре усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев. Пӗтӗм Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Шкулта вӗренекенсем тупӑшаҫҫӗ унта. Чӑваш Ен каччисемпе хӗрӗсем ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Вӗсем хӑйсем проекчӗсемпе паллаштарнӑ, тӗрлӗ грант илме тивӗҫнӗ. Блестяще справились со всеми заданиями. Пысӑк тӑхтав конкурса республикӑри 10 000 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Ҫӗршывӗпе вара 2 миллион ҫурӑ ача тӗрлӗ проект хатӗрлесе хӑйсен малашнехи шухӑшӗпе паллаштарнӑ. Ҫак конкурсра шкул ачисем валли тӗрлӗрен мастер-классем, занятисем, дискуссисем хатӗрлерӗҫ. 11-мӗш класра вӗренекенсене пӗр миллион тенкӗ панӑ, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш классенче ӑс пухакансене 200 пин тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 44-мӗш лицейра ӑс пухакан Майя Дмитриева, иккӗмӗш гимназири Яна Семенова 200 пин тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимназире вӗренекен Кристина Петякова, Каҫал енри иккӗмӗш шкул ачи Александра Салмина, Шупашкарти 56-мӗш шкулта вӗренекен Игорь Александров пӗр миллион тенкӗ илме тивӗҫнӗ. Чи малтанах конкурса хутшӑнакансене дистант мелӗпе суйланӑ. Вӗсем унта йышӑну ту, тӑван ҫӗршыва хӳтӗле, ырӑ ту, сывӑ пул, пурнӑҫа кӗр тата ытти енӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫланӑ. Финалта вара ӳнер, пултарулӑх, вӗрентӳ технологийӗсем, общество тавралӑх енӗпе проектсем хатӗрлеме хушнӑ. Тӗрлӗ кейс ыйтӑвӗсене хуравлама ыйтнӑ. Конкурсра мала тухакансем 200 пин тенкӗпе тата пӗр миллион тенкӗпе вӗренме тата хӑйсене аталантарма усӑ курма пултараҫҫӗ. Конкурс тӗп тапхӑрӗнче ачасем командӑсем ҫине пайланса тӗрлӗрен темӑпа кейссем шутларӗҫ, каярахпа ҫак проектсене суйласа пурнӑҫлаҫҫӗ. Большая перемена конкурс вӗҫленсе пынӑ май ҫӗнтерӳҫӗсене тата призерсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинчен килнӗ 15 финалист шутӗнче пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ, вуннӑшӗ призер пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Пысӑк тӑхтав конкурс ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес кӑмӑллисене Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче 19 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Республикӑри шкул ачисен хыпарӗсемпе ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмра сире Таня Патшина тата Давид Портнов паллаштарӗҫ. Пандеми вӑхӑтӗнче чылай компани дистант мелӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Шӑпах ҫак тапхӑрта IT-тытӑмра вӑй хуракансен пӗлтерӗшӗ, сумӗ, ӗҫ укҫи ӳснине палӑртнӑ тӗрлӗ тӗпчев ирттерекенсем. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре пулас программистсене шкул саккинченех вӗрентме, малашнехи ӗҫри хӑйне евӗрлӗхпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Республикӑри цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина тата Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин ҫак кунсенче хакатон ҫӗнтерӳҫисемпе, IT-технологисемпе туслашас кӑмӑллӑ ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗҫ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта ӑс пухакан каччӑсем малашлӑхра кам пулассине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Тӗрӗссипе вӗсем ача садӗнчи кружоксенченех компьютер, робот тата ытти техникӑпа ҫыхӑннӑ ӑсталӑха туптама юратнӑ. CIMP ушкӑн ҫамрӑкӗсем республикӑра иртекен хакатона ӑнсӑртран лекнӗ. Телей кайӑкне тытасса шутламан та теҫҫӗ. Форума ҫӗршыври 15 регионтан 120 ытла ҫын хутшӑннӑ-ҫке. Вӗсем пурин те пӗр тӗллев – компьютер ӑс-хакӑлӗпе усӑ курса хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртессипе проектсем хатӗрлесси. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫиччӗмӗш хакатона пӗтӗмлетрӗҫ. Форума хутшӑнакансем виҫӗ кун компьютер ӑс-хакӑлне усӑ курса хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртмелли проектсем хатӗрлерӗҫ. Ҫамрӑксем хӑйсен тӑван хулине, регионне илемлӗ курасшӑн. 2024 ҫулччен тата 109 хакатон иртмелле. Ҫӗнтерӳҫӗсене 200 пин тенкӗпе хавхалантарнӑ. Это было больше Эпир пӗр класра вӗренекенсемпе информатика урокӗнче компьютер умне лартӑмӑр та хакатонри хӑнӑхтарусене пурнӑҫларӑмӑр. Форума ӑнсӑртран лекрӗмӗр тесен те юрать. Тӗл пулӑва шкул ачисемпе IT тытӑм енӗпе ӗҫлекен компанисен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем кашни ачаранах малашне кам пуласшӑн, сире ҫак професси мӗнпе килӗшет тесе ыйтрӗҫ. Мой преподаватель Вӗрентекен мана вӑхӑтра асӑрхаса ҫунатлӑ ӗмӗте ҫывхартрӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентекен пӗлтерӗшӗ пысӑк. Вӗсен пултаруллӑ ачасене вӑхӑтра палӑртмалла. Аслӑ шкулта ӑс пухакансене ӗҫ пулӗ-ши текен ыйту канӑҫ памасть. IT тытӑмри компанисен ертӳҫисем халех ҫамрӑксене ӗҫе илме хатӗр иккен. 3 сехет пынӑ тӗл пулу 3 минут пек туйӑнчӗ терӗҫ тӗл пулӑва хутшӑннисем. Ҫак вӑхӑтра вӗсем IT-тытӑм аталанӑвӗ, малашлӑхӗ ҫинчен тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Игорь Зверев. Чӑваш тӗррин музейӗнче ҫӗнӗ ӑсталӑх лаҫҫи уҫӑлчӗ. Халӗ ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ кану кунӗсенче тӗрлӗ тӗрлес ӑсталӑха алла илме пултараҫҫӗ. Чӑваш эрешӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме кӑткӑс та пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗн пӗрремӗш урокне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитрӗ. Авалхи йӑлапа кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем улах ларма пуҫтарӑннӑ. Унта вӗсем алӑ ӗҫӗ тунӑ, тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхе вӗреннӗ. Унтанпа ҫулсем иртнӗ пулин те чӑваш халӑхӗ халӗ те ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан пуянлӑха упрама тӑрӑшать. Улаха мар пулин те чӑваш тӗррин музейне чӑтӑмлӑхпа тӑрӑшулӑха пӑхса тӗрлеме вӗренме килекен йышлӑ. Ольга Логинова, сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнченех ҫитнӗ. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме туртӑм пурри ӑна инҫе ҫула кӗскетсе килме хавхалантарать. Пысӑк ӗмӗт пур. Вышивани машинкине те илес килет. Хальлӗхе ручной вышивкӑна та вӗренес терӗм. Хамӑр районта шкул сачӗсенче тӗрлесе парасшӑн. Эпӗ ҫӗлеме пӗлетӗп, ҫавна аталантарасшӑн малашнехне. Икӗ хӗр ӳсет, хӗрсем вӗренсен тата лайӑх. Чӑваш тӗррин наци шкулне республика ертӳҫин Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Ӑна ҫамрӑксем те, аслисем те хапӑл туса йышӑннӑ. 75 ҫулти Нимфадора Архипова занятие чи малтан ҫырӑнакансенчен пӗри пулнӑ. Пӗчӗкренех эпӗ аппаран вӗреннӗ, ҫавӑн пек ал ӗҫсем тума чӗнтӗрпе ҫыхнӑ, тӗрленӗ крестиком, гладью, бисером. И халь вара ватӑлсан Тата мӗне те пулсан вӗренес килет. Ачасене валли хӑварасшӑн мӗнле национальноҫ, мӗнле чӑвашсем пурӑннине ӑруран ӑрӑва парса пырӑр тесех. Тӗрлеме вӗренес текенсенчен икӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Вӗсене теори тата практика пайӗсене Чӑваш Енре паллӑ ал ӑстисем вӗрентӗҫ. Яваплӑх туйтарать, савӑнтарать, кӑмӑла ҫӗклет. Мӗншӗн-ха паян тӗрлемелле? Ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла тени кӑна сахал. Ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма пулӑшакан асамлӑхсем пур унта. Тӗшши пӗлтерӗшӗнче. Ӑсталӑх лаҫҫи чӑваш халӑхӗн тӗрри-эрешне ҫӗнӗ сӑн кӗртме пулӑшасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Вӑл авалхи вӑхӑтпа паянхи куна ҫыхӑнтарма май парать. Килте те пирӗн упранатчӗҫ ҫак асанне тӗрленӗ, анне тӗрленӗ япаласем. Вӗсене тӗрлӗ туйсене тӑхӑнатчӗҫ. Ҫав йӑла-йӗркене малалла та пурнӑҫра упраса хӑварас тесе ҫак шкул ман шутпа пулӑшӗ пире. Шкул халь ӗҫлеме кӑна пуҫлать, малалла аталанса та пырӗ. Онлайн-уроксем те хатӗрленӗпӗр. Унтан чӑваш тӗрри кӑна мар, ытти халӑх тӗррисене те вӗренӗпӗр. Ҫавӑнпа та аталанса, сарӑлса пырасса шанатпӑр. Чӑваш тӗррин наци шкулӗ хӑйӗн ӗҫне нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче вӗҫлет. Унччен вӗренекенсем ӑсталӑха туптанӑ май хӑйсен арчисене пуянлатма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев ӗҫрен кайнӑ. Вӑл кунта виҫӗ ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин культура министерствин пресс-служби пӗлтерет. Халӗ культура ҫурчӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗ шырать. Документсене чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш наци конгресӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртнӗ. Унта конгресӑн ҫӗнӗ президентне суйларӗҫ. Ҫак тивӗҫе Валерий Клементьева шанса пачӗҫ. Пӗрремӗш вице-президент пулма регионсен хушшинче ӗҫлекен организацие сакӑр ҫул тивӗҫлӗ ертсе пынӑ Николай Угаслова ҫирӗплетнӗ. Лапка-лапка юр ҫума пуҫласанах кӗҫӗн ӳсӗмри ачасем ҫулталӑкри чи асамлӑ уява, Ҫӗнӗ ҫула кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Чӑрӑша илемлетни чи ҫутӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланасса шанса Хӗл Мучи патне ҫыру вӗҫтерни кашниех савӑк кӑмӑл парнелӗ. Раҫҫейри ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акципе килӗшӳллӗн асамҫӑсем ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама хатӗр. Ыркӑмӑллӑх пуҫарӑвӗн хӑйне евӗрлӗхне, тӗллевӗсемпе ӗҫӗсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Акцие виҫӗ ҫул каялла пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫемьесене савӑнӑҫ парнелесси, сывлӑх енчен хавшакрах ачасене чӑн-чӑн уяв кӑмӑлне туйса илме шанӑҫ парасси. Кӑҫал акцие хутшӑнас текен ҫемьесем заявкӑсене чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен хӑварма пултараҫҫӗ. Унта сахал тупӑшлӑ ҫемьесем тата тӑлӑх ачасем хутшӑнма пултарӗҫ. Раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа вара ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнакансем ачасен ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама пуҫлӗҫ. Ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртекенсем, влаҫра тӑрӑшакансем, усламҫӑсем тата ыттисем те. Пӗлтӗр ҫеҫ ӗмӗтсен чӑрӑшӗ пулӑшнипе 14 пине яхӑн ача хӑйӗн ҫутӑ ӗмӗтне ҫывхартнӑ, пурнӑҫлама пултарнӑ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр Ҫӗнӗ ҫул умӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Макаровсем Хӗл Мучие ыйтса ҫыру шӑрҫаланӑ пулнӑ. Туслӑ ҫемьере ултӑ ача чун ӑшшине туйса ҫитӗнет. Аслисем пӗчӗккисене пулӑшса пыраҫҫӗ. Хӳхӗм хӗр пӗрчи Мария пӗчӗкренех лаша ҫине утланса ярӑнма ӗмӗтленнӗ. Марийӑн пӗлтӗр ҫутӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Эпӗ паян хама телейлӗ туятӑп. Мӗншӗн тесен ман хӗр ачан Марийӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Вӑл пӗчӗкренех лаша ҫинче ларса ярӑнма ӗмӗтленетчӗ. Вот паян унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Тавтапуҫ пурне те унӑн ӗмӗтне пурнӑҫланма пулӑшнӑшӑн. Унӑн куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, телейлӗ вӑл, ӗмӗчӗсем пурнӑҫланнӑ. Ӗмӗте пурнӑҫлама республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнӑ. Ыркӑмӑллӑх ырӑпах таврӑнать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Кӑҫал та чылай ӗмӗт пурнӑҫланӗ, чылай киле савӑнӑҫ ҫитессе палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнче. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ҫул ҫинче инкек пулнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх тӑватӑ ҫын шар курнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ 12 тата 16 ҫулти ачасем. Аварие лекнисене васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх аварие Kia Spectra ҫӑмӑл автомашина водителӗ айӑплӑ. Вӑл «Газель» машина ҫине пырса кӗнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пырса тӑрӑннӑран ют ҫӗршыв машинин ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне кӗрсе кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра «Лада Гранта» машина ҫине пырса ҫапӑннӑ. Халӗ авари пулнӑ вырӑнта тӗпчев ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр 926 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.